pini application lake Karbi app, ili Karbi dictionary app lo. Ne sitame use bomlo, laso ke-use pen ne uncommon words, ili Karbi uncommon words mane chechinine words do-olang, sitame ne chechini pon bomlo. Lasi ne nanglitum aphan ta nangpaklang, la use tha, use pen. Play Store along damnon. Play Store along damra dak tongpom RR RR Karbi RR Karbi dictionary pu dak tongpom. La spelling langmekanon. Lahelo amen ke. Lahelo. Karbi dictionary lo. Lahelo yo. Nangtum ta ajat meaning sitame dak chinipo. Dak ili Karbi meaning, ilitum ke Karbi meaning chechini si do-olang. Lasi laso app use pen ili asai kerap mate longponpo. La install nangpo, lake install lo po, install detlo. Lasi nangtum install nangpo, la install non. Install lo pulote lalo. Dak angkong ke ladak, la data on-ing la. Dak la loading bomlo. Dak data on nangpo, dak data on mati la che loading de. Neng honga. Welcome to Raneswar Rongpi Karbi app. RR mane Raneswar Rongpi. Raneswar Rongpi aphan ta choro rita un-elo, alangli la keselam apot Karbi dictionary app. Iliphan la asai nangpajoidunlo. Alangli sitame, alangliphan ta phir, alangliphan ta choro parlo. Non la ketang phoyo, la inghong chat lonang. La loading bomlo, la loading bomlo. La vanglo yo. Dak pima ili meaning ma, pine chini dak tok te vangpo. Mane pine tokpo, klangpo. Mane Karbi pu toklo. Dak video dak si nangcheklanglo. La offline me la loading si data nangchot cho. Non la dang la loading elo pute ta offline ta me, offline pen la share ta share melo. Lasi laso app use ili Karbi alam chepachanji pulote laso app use pen ili asai hirjir ketok ahut sitame mate la lunjir ketok ahut sitame kam vangpo, asai ke nangrapponpo ili. Mane uncommon words mate kiriji puson dak rilote dak longponpo. Alangli Raneswar Rongpi si kemanelo. Lasi dak uncommon words sitame longponpo. Laso app use iktha, lasi pini video ke la-an veklo. Like iktha lapen subscribe non lapen share iknon. Kardom.